Tirfra notice TV no nai tongnai ani rangsangni takuk tei bukuk song norokno haina hai lamsogo tirfra notice TV habar nokni bwkhaktui khaklai norok jotono kaham kwrung no tongbaijana aw kaham kwrung tongbaijadi tini to joto borok no saimano hayada tini Lokhi Puja ni jora tini Lokhi Puja ni jora jotono pailainai phalainai tei chalainai nunglainai jan jani nog nukhungo Lokhi Puja kailainai obono kaisa bosoro waisa sini borok munisung thani kaisa ter haikeba borok phaisokmaimani o jorao chwng jisi manya phano baksa hazar kaisa 1200 2000 5000 khe chwng khoros khlailai jotono jani jani nog nukhungo chwng Lokhi Puja khlailaio hediba rang puisa belai kheno gwnang rok hwnkhaiba tebo kwbang khai rang swbailaio obono kaisa chini borok munisungni bosoro waisa ter phaimani hinui joto borok no khushi anondo khlaiui tongthoklaio chalaio nunglaio but aron bisingo jara kwrui borok rok nog nukhungo chugya rok tini hai o Lokhi Puja ni jorao tongthogui manya rok muihan tokhan paimaya rok borokni khe tamo upay wngnai khabani takhok tei bo usong oboni bagui no ang tini sanani muchungo khabani takhok tei bo usong tini hai o Lokhi Puja ni jorao kwbangma no sini o tipra hasteo sini kungthai bara rok ni nog nukhungo tini Lokhi Puja ni jora saiman phano tini Lokhi Puja ni bazar saiman phano tini Lokhi Puja ni muihan tokhan joto Lokhi Puja ni palaimungni chamung numung no painani saiman thangphano phiaba tini kwbangma no sini kungthai bara rok nog nukhungo tini rang kwrui nukhung chugya nukhung bigra tini bazar saiman phano tini Lokhi Puja ni jora saiman phano tini bini nog nukhungo mangso puwa sabo kaya tok bahan puwa sabo kaya ama sabo kaya jrabi lepsa bo kaya romphe adi serphano kaya omo hai nog nukhungbo tini tongmano khabani takhok tei bo usong kwrui wngya tongui mano oboni bagui no ang especially jara tini hai o Lokhi Puja ni jorao jara Lokhi Puja ni jora sal palainani nog nukhungo Lokhi Puja khlainani hinui sawi man phano nini nog nukhungo rang puisa kwrui tini bazar hoba rogo thangui tohan muihan rok paimaya nung Lokhi Puja khlaimaya wngui tongphano no problem khabani takhok tei bo usong omo bai nung kha thaignani kok kwrui kha bainani kok kwrui nog nukhungo bihik hisangnui walainani kok kwrui khabani takhok tei bo usong tini hai jorao Lokhi Puja ni omo hai chalaima nunglaimani jorao kwbangma no sini kungthai bara rokni nog nukhungo baksa bukhuk sagnui tini walalai tonglai mano omo phanani nog nukhungo khai Lokhi Puja khlaimano ani nog nukhungo tini Lokhi Puja khlaimaya sele bigra podrepot tini bwrwi rok khuklaiui bwsai bwsano tini salaiui oboni thamchi kalaiui tini khwnai sasi klaiui mairang lota khita laiui bwsa borotong borosa tini saimaya kwbangma no Lokhi Puja makhaya hinui tini walai solai wngui nog nukhungo tini jogra baji ajaiui tini boroni Lokhi Puja boroni mwtai boroni porob tini baksa nog nukhungo tini baksa bwrwi rok hwnkaiba bwsai bai phano bujagui tongmano ba baksa bujaya phano wngmano kok kwrui omo hai tini swang patilai tongui mano hingka oboni bagui no khabani takhok tei bo usong jara sini chugya hingke tamkhaina ba hediba ani nukhungse bigra ani nukhungse chugya
tini khlaina mo sung phano bokha tongo bokha tong phano bui hai khlai maya ha yak tongbo yak chugya bokha tongbo bokha chugya musung phano ane o musung maro samgo nangya tamni hinke nukung bigrang ma bai nukungo bialno belaino bigra একদম খরংমা বাই আং তিনি বুইহাই লক্ষ্মী পূজা খালাই মালিয়া ফিয়াবা খাপানে তাহকতে বুকস খা থৈনানি ককरै খাবাইনানি ককरै নিনি ন গানাও মাংস জি বিkai songoi tongphano a sele ser seri tongphano খাবাইনানি ককरै नों তিনি মজদেং বাই লক্ষ্মী পূজানি হর ha আলু মজদেং বাই মাইসাই tongphano খাবাইনানি ককरै बुकुक साकनै वाला लानानै ककरै लक्ष्मी पूजा मा खाया हिनै फियाबा कक थाइसा मोजन नारकदि बुकुक साकनै नग नुखुंग काइटोनि हामारि टंका हिंके अमाहाय लक्ष्मी पूजा हाजार हाजार न निनि नुखुंग फाइस पाइनाय तामनि हिंके बुकुक साकनै ओ कोजुक साका नायख्ले तंनाय बिनि हामारिसि निनि साकाव tongna nangnai khapan tahokte buksong tini ang lokhi puja ani nog nukungo ma khaya bai nukung baya khapan tahokte buksong tini ang buihai bazar hubawo thangei mangso sele sel paimia phano ani nukung bai thangnani kokrei tamni hinke nini nukungo kaitoni hamari tongo phiaba nung tini lokhi puja salsa khaimia bai abo bai bukuk saganai ta bulai jadi khapan tahokte buksong ta wala lai jadi bui khananai bui bai tebo sajaknai iko bigra ro wala laikha abo lasima singsa nini nukhungo hapnai aboni bagino jara krei tini hai jorao lokhi puja khaimia ro norok khata thidi khabainani kokrei norok tongthogoi tongdi ama hai jora kaham teibo tongkhu nung hiksanai kwthang tongkhangke ama hai jora salsale nini nukhungo nungbo khlai manai nungbo tongthogoi manai bui taklai khlaima haino nungbo khlai manai tamnekhe buhuk sakanai jitnadi tei kok baksa anglai kok thansa anglai ta wala lai khaban thakte bukso tei jara tini hai salo jara paimanu hnei yago rang puisa tongo ha ani nog nukhung ghnang chabaya nungbaya hnei tini hai jorao jara bukung gonesh hai kolok tongnai rok kha tongthogoi tongnai rok phiaba norok bo husingdi norokni nog nukhungo rang puisa tongo paimano chaimano hnei phiaba tini hai jorao matra sara khe tongthoklaikha hinkhe limit sarake bagrom lakha hinkhe phiaba nini nog nukhungo bo kaisa somosya achainai yakhaba bihik te kaisa slabai risi tuiyo ha ama haiphuno nini nog nukhungo kaisa somosya achainai karon hinkhe nung rang puisa tongma bai tini kwbangmano nini nog nukhungo takhok bukuk chongno kobogano chuak nunglainani phaidi chalaina nunglainani phiaba a jorao nung rang puisa tong phano nung phano cha phano phiaba o bigra nog nukhungo wala laima haino nini nog nukhungo bo kaisa walai mo achainai tamni bagui hinkhe risi tuilaiyo tini phunani nogo nungoi risi tuilai pu ha omo bo kaisa nini nukhungo somosya phainai risi tuilai tamnai bulainai ha bulainai phiaba last kalo kotok sorai theinani bagui nukhungni bwrui ongkhornai hediba omoni bagui no jara tini hai salo ani thani rang tongo mai tongo ri tongo rang tongo ni tongthongnani kokya norok jora mote tongthokdi ojon khe tongthokdi ojon khe chalaidi ojon khe nunglaidi haino salno bataiyi horno bataiyi ha haino tongthoka hinkhe ang norokno sairikha risi tuiyo hinui phano ni nukhungo walaika jengnai yakhaba kaisa chukbai phano bulainai
kaisa sakbai phano jogra jogri inglanai tei ni nukhungo omo kaijani bisingtwi kwbangmano songwi thangwi mano gamoni bagui no jotono jara rang puisa tongo hinui nungna chanani hinui khatong khajak tongnai rok bo norok hush khe nungdi matra sara khe ta nungdi ojon khe nungdi ojon khe chalai di aswkno hambai tini norokni bagui o lokkhi pujani o jorani kokno sanani bagui ang tubui phaimani haikhe norok jotono masa bo manwiyai bo jotono susto anondo khaino tinini o lokkhi pujano norok palalai tei nunglai di chalai di jara nungmaya chaimaya ha tini hai jorao gori bigra tongnai rokno bo ang norokno puila saka norok khata thidi khata baidi bukuk sagnui norok khabo sakhe tonglai di no nukhugo ta walalai di tei kwchang kwchang khe tonglai di tei kwchang kwchang khe chalai di khapano takhok buk song hingkhai tinini nokni bagui o lokkhi pujani kok rok tubui phaimani ang orono mwthaka jotono norok kaham kwrung susto khe tongwaijadi haino hai paithago ani kha bisingni hamjakma tei kha kuphur khulumung jotono no yapha ro।